wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang-orang yang bertakwa itu sifatnya yang menahan marah, yang memaafkan kepada orang yang dia marah, dan juga berbuat ihsan hatta kepada orang yang dia marah kepadanya. Kalau ada satu salihin, dia punya pembantu ini mendokong anaknya yang masih kecil sambil dia membawa air panas tanpa sengaja. Air panas itu tumpah dan mengenai kepada anaknya yang berlaku di hadapan ayahnya ini. Si ayah melihat anak yang kepanasan tadi terkena air panas gara-gara kecuaian si pembantu atau hamba sahaya, dia naik marah pada mukanya. Kemudian si pembantu itu yang tak sengaja, ia mengatakan wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang bertakwa itu dalam Quran adalah orang yang mampu menahan marah. Lelaki ini kata qad kadhamtu ghaidhi, aku tahan marah aku. Ada marah tu tapi ditahan, bukan tak marah sama sekali. Wal kadhiminal ghaidha, aku tahan marahku. Wal 'afina 'anil nas, aku maafkan engkau punya kesilapan dan cuai ini. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang berbuat ihsan. Kamu bebas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Penawar Quranul Karim kepada seseorang yang berada dalam keadaan marah. Ini penenang, bukan morfin. Penenang bukan ubat-ubat terlarang. Penenang Al-Quranul Karim fihi sakinah, ada ketenangan dalam Al-Quranul Karim. Dia boleh stabilkan dia punya emosi. Seorang yang kuat adalah orang yang mampu menahan marah. Rumah tangga ini kalau ada sifat mampu tahan marah, cerai tak ada, banting pinggan tak ada, balik malam tak ada, muka masam pun tak ada, akan senyum walaupun marah, akan sediakan kopi walaupun marah, akan tetap dia balik ke rumahnya walaupun marah, tetap dia akan nafkah kepada istrinya walaupun marah, tetap dia buat suasana tanggung jawab walaupun marah. Sebab tujuannya adalah untuk jaga kawal marah, bukan luahkan marah. Punca banyak masalah berlaku di rumah tangga, tak mampu kawal marah. Kadang-kadang sebabnya kecil je. Lambat balas SMS, marah. Tak bagi hadiah dia punya birthday, marah. Lupa tanggal anniversary dia, marah. Ya Rid, andailah kalau marah di rumah tu pasal apa? Apa pasal aku lambat bangun subuh? Marah, itu baru bagus. Marah, aku punya istri tak pakai tudung, marah. Oh, itu wajar, marah dia. Karena ingin memberikan yang terbaik. Itu marah yang tepat sasaran. Namanya tempat bermasalah di dunia ini. Mana boleh hidup tanpa masalah di dunia ini? Ingin hidup senang, bersedia untuk ngawal emosi dalam kehidupan rumah tangga. Itu kuncinya. Pasal yang ketiga ini berbahas tentang marah. Salah satu afat kekurangan sifat yang ada pada manusia yang sangat berbahaya adalah sifat marah. Walaupun sifat marah ini mesti ada kepada seseorang, tak sempurna orang kalau tak ada sifat marah. Bukanlah suatu hal yang aib seseorang punya sifat marah. Yang tak elok itu bila sifat marah dilepas tanpa dikawal oleh syariat. Sehingga dikatakan man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah lalu dia tidak marah, dia umpama keledai. Mesti ada sifat marah. Yang perlu kepada seseorang mengawal marah dan menempatkan marah tepat pada tempatnya, seperti dalam jihad. Kalau dalam jihad tak ada semangat kemarahan kepada orang-orang kafir yang memerangi kepada kita, macam mana kita nak lawan kepada mereka? Yang boleh memberanikan kita masuk ke medan perang adalah sifat marah untuk membela kebenaran terhadap mereka yang ingin memerangi kepada kebenaran. Ini dikatakan marah yang terpuji, yaitu bila marah itu diatur oleh syariat. Yang tercela adalah bila marah menjadi sifat kepada hawa nafsu sehingga digunakan kepada tempat yang bukan pada tempatnya. Dalam hadis Rasulullah SAW, Nabi bersabda, dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa kepada umat-umat yang terdahulu.
Yang pertama adalah al-hasad wal baghdha, sifat hasad dengki dan sifat benci, marah. Hadza yang banyak menimpa kepada ramai manusia. Sekali lagi bukanlah menjadi satu keadaan yang tak elok bagi seorang bila punya sifat marah, tetapi bila tanpa dikawal sifat marah, itulah yang menyebabkan seseorang tergelincir kepada perceraian, pergaduhan, perkelahian, putus silaturahim, tak bercakap, tak nak jumpa, tuntut mahkamah, saman, dan macam-macam yang digunakan oleh manusia semata-mata untuk meluahkan kemarahannya. Sifat marahnya sama, hanya ekspresi kemarahan itu berbeza. Ada orang marah banting pintu, ada orang marah lempar pinggan, ada orang marah keluar rumah, ada orang marah maki, ada orang marah saman. Semua itu macam-macam ekspresi pada kemarahan, tapi puncanya adalah marah. Bila orang dapat kawal punca, dia akan kawal ekspresinya, tak akan mungkin yang negatif pada orang yang dapat mengawal marahnya. Walihada kata baginda Rasulullah, bukanlah orang yang kuat itu orang yang punya otot tak dapat dikalahkan untuk ketika bergusti, tapi orang yang kuat adalah orang yang mampu mengawal dirinya pada saat ia marah. Wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Orang-orang yang bertakwa itu sifatnya yang menahan marah, yang memaafkan kepada orang yang dia marah, dan juga berbuat ihsan hatta kepada orang yang dia marah kepadanya. Kalau ada satu salihin, dia punya pembantu ini mendokong anaknya yang masih kecil sambil dia membawa air panas, tanpa sengaja air panas itu tumpah dan mengenai kepada anaknya, majikan yang berlaku di hadapan ayahnya ini. Maka si ayah melihat anak yang kepanasan tadi terkena air panas gara-gara kecuaian si pembantu atau hamba sahaya, dia naik marah pada mukanya. Kemudian si pembantu itu yang tak sengaja, ia mengatakan wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang bertakwa itu dalam Quran adalah orang yang mampu menahan marah. Lelaki ini kata qad kadhamtu ghaidhi, aku tahan marah aku. Ada marah tu tapi ditahan, bukan tak marah sama sekali. Wal kadhiminal ghaidha, aku tahan marahku. Wal afina 'anil nas, aku maafkan engkau punya kesilapan dan cuai ini. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang berbuat ihsan. Kamu bebas di jalan Allah Subhanahu wa taala. Penawar Quranul Karim kepada seseorang yang berada dalam keadaan marah. Dia boleh tak perlu painkiller. Ini penenang, bukan morfin. Penenang bukan ubat-ubat terlarang. Penenang Al-Quranul Karim fihi sakinah. Ada ketenangan dalam Al-Quranul Karim. Ya subhanallah. Dalam keadaan seperti itu punya dahsyat keadaan, Quran boleh reduce dia punya marah, dia boleh kontrol dia punya marah, dia boleh stablekan dia punya emosi. Fahim dong? Walihada seseorang yang kuat adalah orang yang mampu menahan marah. Rumah tangga ini kalau ada sifat mampu tahan marah, cerai tak ada, banting pinggan tak ada, balik malam tak ada, muka masam pun tak ada, akan senyum walaupun marah, akan sediakan kopi walaupun marah, akan tetap dia balik ke rumahnya walaupun marah, tetap dia akan nafkah kepada istrinya walaupun marah, tetap dia buat suasana tanggung jawab walaupun marah. Sebab tujuannya adalah untuk jaga kawal marah, bukan luahkan marah. Punca banyak masalah berlaku di rumah tangga, tak mampu kawal marah. Kadang-kadang sebabnya kecil je. Lambat balas SMS, marah. Tak bagi hadiah dia punya birthday, marah. Lupa tanggal anniversary dia, marah. Ya Rid, andailah kalau marah di rumah tu pasal apa? Apa pasal aku lambat bangun subuh? Marah, itu baru bagus. Marah, aku punya istri tak pakai tudung, marah, itu wajar. Marah karena apa pasal tidak sempat sholat jamaah dengan aku punya istri, marah dia.
karena ingin memberikan yang terbaik. Itu marah yang tepat sasaran. Yang lain-lain itu banyak tolak ansur. Dunia ini kan sudah namanya tempat bermasalah di dunia ini. Mana boleh hidup tanpa masalah di dunia? Ingin hidup senang, bersedia untuk ngawal emosi dalam kehidupan rumah tangga. Itu kuncinya. Fahim tuh, melihat ada seorang laki datang kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, bagi nasihat kepada saya, jangan marah. Lagi nasihatnya Rasulullah, jangan marah. Lagi Rasulullah, jangan marah. 3 kali diulang oleh Nabi. Untuk memberitahukan bahwasanya marah ini punca kepada segala masalah. Diulang 3 kali oleh Nabi, bukan karena lelaki itu tak dengar. Tapi untuk memberitahukan punca permasalahan adalah kalau orang tidak dapat mengawal emosinya. Fahimtum? Ada nasihat Rasulullah SAW, la taghdab, jangan kamu marah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ya, kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Adakah bila kita ada teman yang kurang baik, kita kena abaikan sebab takut kita terpengaruh dengan teman itu? Tidak, kita perlu untuk menasihati kepada teman kita supaya dia menjadi insan yang baik. Seperti mana kita menjadi orang yang baik, kita mahu teman kita pun jadi orang yang baik. Dan jadilah kepada teman kita, apa yang kita nak, itu juga yang kita nak pada teman kita. Apa yang kita tak nak, itu juga yang kita tak nak berlaku kepada kita punya teman. Kalau sudah ditegur, tak mau dengar, dinasihat, tak mau dengar, dengan segala cara tak mau dengar, dan kita berkawan dengan dia boleh memudaratkan kepada kita, ya di situ kita kena mengelak daripada berkawan sebab akan memudaratkan kepada kita. Tapi bukan tak dinasihat dulu. Bagaimana seorang yang bekerja bergaji, dia bekerja bersebab, tapi dia tahu dia akan dapat gaji. Adakah dia terbergantungan dengan sebab? Gaji dilihat sebagai rezeki dari Allah, kerja sebagai sebab yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerjanya sebab, gajinya hadiah dari Allah Subhanahu wa taala hanya melalui tempat kita bekerja. Bila musafir, kadang kita nak terbuang air besar atau kecil tapi tidak ada tempat membuang air kecuali ada di masjid berkatan. Adakah diperbolehkan membuang air di masjid? Kalau di masjid ya tak boleh, kalau dibeli air masjid boleh. Ini kan buang air di masjid, tak boleh. Kalau di masjid, kalau dibeli air boleh. Saya ingin bertanya, bagaimana jika ada orang yang mengatakan Nabi juga pernah berbuat silap, misalnya Nabi Sulaiman yang tidak mengucapkan insya Allah atau Nabi Muhammad. Adakah itu sebagai pengajaran daripada Allah? Bagaimana mahu menyikapi atas kata-kata orang yang berkata demikian? Berbicara tentang silap yang ada kepada para nabi dan juga silap yang ada pada manusia adalah berbeza. Kesilapan yang ada pada manusia karena kekurangan yang ada pada manusia berbuat silap. Kesilapan yang berlaku kepada Nabi adalah cara Allah ingin memperbetulkan kesalahan itu dengan dijadikan Nabi itu melakukan satu hal yang di sisi Allah Subhanahu wa taala itu kalimat silap, tapi bukan di sisi manusia seperti sama silapnya dengan manusia biasa. Karena para anbiya itu maksum. Para anbiya itu maksum, terpelihara daripada kesilapan. Tetapi salah satu cara Allah Subhanahu wa taala mendidik nabinya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala melakukan satu perbuatan yang dengan tanda kutip seakan-akan ia silap, tapi bukan seperti manusia biasa. Silap manusia biasa karena kekurangan manusia. Silap para nabi adalah cara untuk menunjukkan Allah memperbetulkan keadaan, atau Allah Subhanahu wa taala ingin mendedahkan hukum melalui apa yang berlaku kepada Rasulullah SAW. Seperti kalimat insyaallah yang dalam Quran kan, atau Nabi salat zuhur 2 rakaat kemudian salam. Kemudian kata sahabat, ya Rasulullah, adakah salat ini engkau qasar atau engkau lupa?
Kata Nabi SAW, aku tak merasa mengqasar dan aku tak merasa lupa. Katanya tadi engkau sholat 2 rakaat. Kata Nabi, betul ke dikatakan oleh orang ini? Katanya betul. Maka Nabi tambah lagi 2 rakaat dan sujud sahwi. Jadi daripada apa yang berlaku pada Nabi pada lupa itu, yang kalau pada orang lain lupa itu sifat kurang, tapi pada Nabi sumber hukum adanya sujud sahwi sebab Nabi lupa. Jadi perbezaannya adalah kepada Nabi, kita tak boleh nak mengatakan Nabi silap atau salah sama dengan apa yang berlaku kepada manusia. Di para anbiya kita kena letakkan di atas kita punya kepala pada penghormatan, dan apa yang berlaku kepada mereka tidak sama berlaku kepada manusia biasa. Setiap solat sunnah ada tasbih, ada 75 tasbih. Nak kena baca apakah hukum solat sunnah tasbih tapi lupa tentang pengiraan tasbih setiap rakaat. Bila lupa, ambil yang paling yakin. Kalau kita sebut subhanallah, subhanallah, Allahu akbar, ini 7 ke 6, ambil 6. Ini 6 ke 5, ambil 5. Lepas itu tambah lagi kekurangannya, yang 10 atau yang 15, seperti mana sudah didetailkan pada cara melakukan salat tasbih. Apakah hukum seorang anak membaca kalimat tauhid kepada bapa yang bukan Islam ketika nazak dengan niat mengajar beriman sebelum meninggal? Bagus kalau mau mentalkinkan supaya ayahnya atau sesiapa sahaja meninggal dalam keadaan la ilaha illallah, seperti berlaku kepada baginda Rasulullah ketika menziarahi seorang Yahudi yang sedang nazak. Kemudian Nabi mengatakan kepada Yahudi itu, adakah kamu bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku adalah Rasulullah? Yahudi itu mengangguk dan mengucapkan persetujuannya dan mengucap. Maka Nabi SAW gembira dengan Yahudi tadi yang meninggal dunia dalam keadaan ia beriman kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Bila diajak beriman saat ia berada dalam keadaan nazak. Nah, dengan harapan barang siapa yang akhir kalimatnya la ilaha illallah maka dia akan masuk syurga. Apakah hukum banyak apakah hukumnya kan? Apakah hukum salat sunnah tapi disengajakan salat dalam keadaan duduk? Salat sunnah berbeza dengan salat wajib. Salat wajib berdirinya wajib. Salat sunnah berdirinya sunnah. Walaupun orang itu mampu berdiri. Kalau memilih duduk, maka salat sunnahnya sah. Tetapi pahalanya separuh daripada orang yang salat berdiri. Dan motif pada duduk itu, bila motifnya adalah malas, bukan melihat motifnya itu karena ada 2 pilihan, dia pilih duduk. Motif adalah menjadi satu ukuran juga, supaya kita tidak menyikapi ibadah kepada Allah dalam keadaan malas. Jadi ibadah sunnah bila dilakukan dalam salat sunnah dilakukan dalam keadaan duduk boleh atau sah, pahalanya adalah separuh daripada orang yang melakukan salat sunnah dalam keadaan berdiri. Adapun salat wajib tidak boleh kecuali ia berada dalam keadaan berdiri, karena berdiri adalah rukun dalam salat wajib. Nah, hanya salat sunnah dalam keadaan duduk ini pahalanya akan menjadi full kalau kita dalam keadaan musafir dan tak boleh berdiri, seperti kapal terbang atau di kereta api, train, ataupun di tempat yang kita tak boleh berdiri untuk melakukan salat sunnah. Kita salat duduk maka pahalanya adalah sama dengan orang salat dalam keadaan berdiri. Apakah hukum terpaksa membeli kereta walaupun yang paling murah semata-mata untuk memastikan keselamatan anak perempuan yang perlu pergi bekerja atau mengajar? Sangat mudah ya. Apakah tips atau amalan untuk menjauhi orang nak beli apa saja, yang penting membelinya dengan sumber yang halal dan juga yang dibeli adalah sesuatu yang halal, maka jual beli diperbolehkan. Apakah tips atau amalan untuk menjauhi maksiat? Sama ada berada di tempat ramai atau ketika bersendirian. Tipsnya adalah muraqabatullah. Sentiasa merasa diawasi oleh Allah. Sentiasa merasa dipantau oleh Allah.
Sejauh mana kita mengenali diri kita yang diawasi sentiasa oleh Allah, dan sejauh mana kita kenal kepada Allah, sejauh itulah pengawasan kita akan memberi kesan kepada kita untuk meninggalkan maksiat, baik dalam keadaan bersendirian atau di hadapan orang ramai. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.